bàn mà mong bà bàn mà mong thiền đang bây đập lời và thua tỷ sna thì nát bà mình sống bạn đồng mưu tên đi hàng hàng ri nhom mà chàng sốp áo càng ơi crap rắn tê bát đau hàng ơi bút bò ra sát này đại liếc cắt cái đầy con voi hai mọc pra chung kni ruộng prasna yo cộng sa hết nỉ ngay sông đầm có lê tặng chất sạp mê ngay thua tình sna đầm bay chia ca bốn đại chia cun ơi cho năng na âm nạt nhớ rắp tình sna đòi chiếc thla con ông sân đa dồn tăng chất ơi sát cứ nhóm ả rật ơi tiếng ni can ninh muộn ơi lúc ninh tiền ơi tình tu miệt ơi dừng ruột ni sôm put bò rê sát một phần bát ơi qua trịp tra công phụ lấy công cho trái ơi nịnh dây khí bài mục cao dồn trong nơ xanh nhà tiền sao ta ơi sắp công thôi tớp nâng ơi ban phật sao giới à niên sang ơi phạm pro ca sôm ạ nam mô tân ni ạ nam mô tân ni bôn ạ nam mô tân ni sắp nữ phật thua tê sna sôm ạ nam mô tân ni nam mô tam sắc phi vi tao ra tao samma sambuddhisa nam mô tam sắc phi vi tao ra tao samma sambuddhisa nam mô tam sắc phi vi tao ra tao samma sambuddhisa namatta vardana diyasa vanti me khnyom prakarana somakam lok chakro nang
ព្រះទេរានុទេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបីទេរឿងរបស់ព្រះទេរៈមួយអង្គទៀតអាពាធធ្ងន់រហូតមិនអាចបរិភោគអាហារដោយដៃរបស់ខ្លួនបានដោយនោះនេះនៅក្នុងម៉ោតនិងលាមករបស់ខ្លួនឯងវិខោកំឡោះទាំងឡាយរូបណាក៏ដោយពេលឃើញលោកហើយក៏ពោលថាអាជីវិតសង្ខារទាំងឡាយជាទុក្ខ ព្រះមហាទេរៈពោនឹងអ្នកទាំងឡាយនោះថាអាវោសោយើងស្លាប់ក្នុងពេលឥឡូវនេះនឹងបានសួរសម្បត្តិដោយសង្ស័យក្នុងរឿងនេះມັນមិនមែនដល់យើងទេតែត្រូវចម្លើយសងនេះហើយទៅបានសម្បត្តិក៏ដូចគ្នាដែរភាពជាក្រហមក៏បីបានមកការបបតិកោតមុនីជាការបាត់ហើយដូច្នេះ ដូច្នេះហើយកថាយើងត្រូវស្លាប់ទៅជាមួយសិលឲ្យបានដោយដូច្នេះឯងពិចារណារោគនោះជាអារម្មណ៍សម្រាប់ព្រះអរហន្តហោជាក៏ព្រះអរហន្តដល់ពិខុសង្ឃដោយកថាទាំងឡាយនេះតាកាយយើងត្រូវជាទីយ៉ាងណាមួយពលត្រូវឲ្យរកដៃធ្វើឲ្យលំបាកអាការៈធ្ងន់ធ្ងរ រាងកាយដែលជារបស់ស្អុយនេះពូហែងយ៉ាងរហ័សដូចផ្កាឈើដែលគេបោះចោលនៅលើធូលីកំណាត់ថ្ងៃហូហែងទៅយ៉ាងឆាប់រហ័សដូច្នោះសាកសពនេះមិនគួរឲ្យពេញចិត្តទេបុគ្គលពោត្រឡប់ជារាប់អានថាជារបស់គួរពេញចិត្តកាយស្អុយនេះមិនស្អាត បង្កលពោត្រឡប់ជារូបថាអានថាជារបស់ស្អាតកាយពេញទៅដោយសាកសពផ្សេងផ្សេងតែត្រឡប់ជារូបគោពេញចិត្តសម្រាប់បង្កលដែលមិនអាចអមិនឃើញតាមទឹកដីពិតសូមដែលដែលកាយដែលຕົកសោកក្លិនស្អុយក៏ខ្វក់មានជំងឺជានិច្ច ដែលគោសាទជានិយប្រមាទវង្វេងហើយធ្វើលើនៃដំណើរទៅកាន់សុគតិហើយនេះហើយដូច្នោះចំណែកសាររបស់លោកអ្នកអកិលេមានព្រះអរហន្តជាដើមគោបីជ្រាបថាជាបដិបស្តិបារិសុទ្ធិសិលព្រោះជាសិលបរិសុទ្ធដោយ ភាពរងមកនៅទីលេដែលជាគ្រឿងដៅក្រហាយទាំងពងសិលប្រាំយ៉ាងដែលចាក់ជាបរិសុទ្ធិសិលមានបរិយុនបរិសុទ្ធិសិលជាដើមសាទជន់គប់បីជ្រាបដោយប្រការដោយដែលពោមកនេះថាអប់ មកនេះចុះសូមអនុមោទនាតើប៉ុណ្ណឹងរឿងថ្ងៃដែរព្រះទេរៈមួយអង្គទៀតអាពាធមុនងររហូតមិនអាចបរិភោគអាហារដោយដៃរបស់ខ្លួនបានដែកនោះនេះនៅក្នុងម៉ោតនិងលាមករបស់ខ្លួនឯង លោកមានន័យថាអាចមកមានន័យថានោះដែលនៅក្នុងទឹកនោមនិមុខពិខុសមួយអង្គមានជំងឺពិខុសមកទាំងឡាយរូបណាក៏ដោយពេលឃើញលោកហើយក៏បើថាអាជីវិតសង្ខារទាំងឡាយជាទុក្ខព្រះទេរៈពោនឹងអ្នកទាំងឡាយនោះថាអាវោសោ យើងស្លាប់ក្នុងពេលឥឡូវនេះនឹងបានសួរសម្បត្តិសេចក្តីសង្ស័យក្នុងរឿងនេះມັນមានការយើងទេតែត្រូវទងលាយសិលនេះហើយទៅបានសម្បត្តិក៏ដូចគ្នាដែរភាពជាក្រហមគប់បីបានមកការបើកពីកោតនេះស្ថាបត្តិហើយ
Đôi chân này hai cái thả dân trời làm từ chiều mùi sơ lại bàn. Đây nơi đôi chân này ai cha ra nà rực nên chia à rắm xâm rạch rê à rà hát cô bây chia cò rê à rà hát đó bị khẩu xong đôi cái thả tiếng lại nì thả cái dân trời kia thị giang nà mùi qua trời hơi rực đau thôi ơi cũng ba hạ ca thôn thô đang cài đã chia rộng bó xoay nế ụ hai giang rồi hát đôi cả trời kế bọc bóng chào nơi lơ tử lý khẩn đạt ngay ụ hai tư giang ná chắp rồi hát đôi nế xa xót niềm mân cụ ai bình chất tê bộ cô bố trả lập chia rộp an thả chia rộp bọc phụ bình chất cái xoay niên mình thật bộ cô bố trả lập chia rộp an thả chia rộp bọc sát cái bình tự đào xa xóc xanh xanh tiệt tại trả lập chia rộp cô bình chất xâm rạc bộ cô đại mình khởi tam đại bật xôm đẹp đều cài đại tục sọc lần xoay gặp quọc miễn chung ngư chính nịch đại bộ sát kia niệm trong mặt vùng vinh hỏi thôi ai nay đâm nà tế cằn sọc kia tay ai dự nhiên hỏi đời chứ nè nay xa rộng bóng lâu niệm ở kia lệ hỏi miễn đê a ra hát chế đám cuộc bây giờ rượp thả chứa bạc đệnh bạc sức thịnh phá rạy sốt tích sẵn rồi chứa sẵn bởi sốt đôi thiếp đúng ngộp nơi kỹ lệ đại chứa rừng đại ra hai tình bốn sẵn phạm giang đại chát chứa phá rạy sốt tích sẵn miên phá rạy dôn phá rạy sốt thịt sẵn kia đám xa chân quốc bởi chỉ đẹp đào là cả đôi chân này bố mọc nỉ chô mà hát chân chơi vô rồi anh thằng chào bạn bơ sơ mát nơ mô tê ni sạp bán tê nhóm sạp bán kla hát kla hát liền klang bận bull bật tung hà ni môn bật tung hà liền klang bê cho nhóm liền klang bê sẽ đập ở sở bàn mà mát nó nhóm nó bật tung hà bật tung hà khá tư mọi vì lưu klang bê vì nị đài đó cái này để tầng hà lưng việc lắng cứ việc thừa ơi lưu bình lưu xâm lên tầng hà lưng ai bình nhôm trong sẽ đáp thôi ban cho bác đòi nhôm ở nơi chết bạc chẳng nhôm nhôm từ sẽ đáp tới hàng cây nó sẽ đáp mạch bác được cột sân chẳng đài từ riêng nơi lại sẽ lá được trong sẽ đáp kru ban chạp chê chạp chám to tại mơ còn côi kháng hàng mốc đó dương tôi nói là cái lệnh chẳng ai đúng hay chê thật là u riêng chê tê bạn ấy riêng chê mà dương nơi trong bôi đúng xong lệnh cừu đúng xong lệnh bác mà tôi xong lệnh bác bút nè
Sum lệch bà put ao đẹp bà ong miên bà nong tha ao nhạc na lư nhạc nung nơi gà lạy ná cô lư đầy. Chẳng hãy nhớm. Vâng. À lâu lư chú bài hát thế à lâu nâng ạ. Nè. Hay rương mạch nâng đôi chữ khlay bê chứ. Khlay bê chứ an rương nâng an rương nâng khlay bê an làng pi tà lo bà ấy mạnh. Mơ rương mơ lại ban bay buôn sử lập ấy tới nè. Giang hào nhắc có buôn pram sử lập này. Nè. Bay buôn pram sử lập tới thì rương nâng mơ mơ hỏi ai bị vô kê phong hay lên vô sắp hơ vi sót thêm mẹ mau. Sắp hơ bạc to vi sê chú mô vi sót thêm mẹ nâng bạc ra mát thầm anh trụ xa mà hạ đầy cả. Xây lặng đi tê. Giờ sắp hơ ở đây mà nụ kê riêng thân nặng. À mà nụ đôi tham đôi kê riêng là đây thân nặng. Vật chia lấy á. Giờ là sắp hơi mà nó cái riêng nặng vật chia lấy giờ mà. Sắp hơi thua mà bắt mà cả cô cũng rương mà cả cô. Rương riêng rõ thằng ngày đó. Bọn riêng rõ thằng ngày bọn mơ rương nát thì cô nó máu. Giờ màu. Xong giờ lo rương đó thua mà bắt mà cả cô nó tôi ông vì lót nó. Ông vì lót nó. Nó mang cái khăn rương cái sự mặt tập hiệp ấy nhé. Bàn ca này nôm bị bọn ấy. Vân na lên mà hà. Vì sao thì mẹ mà hà đầy cá nó hà còn buông mê chứ. Cái sự mặt tập hiệp luôn ấy. Thầm buông ngay muôn nhớ. Khăn thì khăn ấy. Ăn ta luôn ấy nó mô chẳng được thi. Anh đã khuôn ấy đức chung một chàng được thi. Chàng tẹt nâng bệ chàng đó nhô. Chàng tẹt nâng bệ chàng đó nó lưu mê nhô. Rất thi nâng. Rất nâng nhẹ chê hó. Mơ ngơ bộ phẹ đấy nhá. Chàng được thi nó. Họ lưu mê chứ. Nè. Chẳng đã bạn giờ sắp hơi thông bọn nà bọn này giờ mọc ấy. À, mà đăng đáy đăng đỏ mơ đấy. Ủa nhẹ sạch trượt trượt. Đỏ mơ sắp hơi vui chung sắp hơi. Sắp hơi đăng bạc co vị xê. Nghe thấy không? Bạc co vị xê. Mà thấy giờ sắp hơi đăng vị xê á. Lúc đặc của. Chúng mua vị xót thì mẹ. Vị xót thì mẹ. Vị xót thì bạn đây thảo bò thì xót. Mẹ nâng phlâu, phlâu nây xinh đây bò rì xuất. Mẹ buôn phò buôn tập biến nó. À thần nây bò sập hơi nâng á, sơ sơ mà thị bà nhá chiên tập đoàn tập biến nó. Bà rà mắt thầm anh chú xá, mà ha đây cả. Ý, ồ chà mẹ nấy. Bạn tìm khai bầm bay thằng ngay á, buồn hông. Sớm ăn nó mơ tử ni. Bạn tì khai bầm bay ngay. Bạn phân nâng lối á nè. Nhớm. Lối á. Nhôm nhôm tôi nhôm. Tôi nhôm xìa bây xa mà tiên sơ rộp cho nắm á. Đã bán tìm mà đồ. Đã bán tìm mà đồ nghe. Tôi nhôm on ấy thơ. Nhôm on. Nâng chào dùm ơn á, nâng là nâng là phụ dùm ơn ai nhá nâng à. À, sợ con chào dùm ai nhá. À, đôi dùm ơn ấy thông lọc. Ngày này, ngày chia vì lìa là ơ phụng cơ thơ đi ấy á. À, xong, ấy xong tiên, xong chiếp, xong chùm riêp lục mê ba ấy nà nấy á nâng dùm ơn. Bọc chê. Vâng. Nấy cứ nơi khăn ông rương đấy hả thầm á. Ất mà riết chọc đấy. Sắp hơi nâng bằng tay. Dũ tăng bì chân năm và hai chì chân năm bì bọn bầy. Sắp hơi nâng riêng tăng bì chân năm bì bọn bầy á nhóm. Sắp hơi vì sao thì mẹ mà hà đầy ca nâng.
đó về lục an đó dương riêng tục dấu về riêng lệch đáy nhớ mà prăng tiền mơ à anh prăng tiền ấy biết nhạc màu mà chắc bị cao ấy nhớ tiết chồng bà kênh thiên thì chạy giang mà nhớ gì sống chơi nghĩa anh ấy prăng tiền nè rồi hà đăng là hà tại này hỏi lục ai anh bây giờ là lục án ai anh bây giờ là của anh mình prăng tiền mình thôi bây giờ anh chẳng nghe nhộng lấy tiệm tôn rương phí khô mùi ong nâng lôn à biết vô lấy nhộng không rương lôn an mà nhá lôn à biết nè à biết thôn thơ rồi hốt đó mình a chăn à hà bàn chẳng nghe nhộng ốc a chăn bàn nhộng thuộc chư chư khlăng mên tên lên liên bài ọt đó miền nhà khác chưa khăn men tên tạm bay tạm mình chôn tạm xây tạm mình chôn ban là kia mà tọt tức mà tọt mà tọt mà tọt tới mà trông là pri ấy tới là nâng trên tầng lên tới cài bị nâng ao tê giang mà nam mấy bị khâu ao nâng chân ạ hay lúc ắt bơm sập nhổm lúc ắt bơm sập lúc ắt bơm sập tê hay lúc tăng chất hà anh sốc chất slap đòi hiếp chia đẹp miền sở hiếp chia chia lục xong á vô lên nhớ sốc chất slap đòi hiếp chia lục xong thù bây giờ chư chan bài cũng cao tương cái này mình sốc chất tỏ lọt một chan bài là nghiêng bài ấy ở thế vô lên nhớ nè miền bà côn là cha ông khá lục chư tôi đo phết cái bậc khom ở chan bài được nghe át ma miên cái bậc khom này ta nhở cà bia át ma từ ve chấm mông ve ấy đó từ đạp sạch chấm mông ấy đó phết cái bậc khom ở chan bài được nghe khom ấy át ma ở chan này ở chan này chẳng miên ấy chan cái ao chan phê thì chẹt nâng rơm tiệt chẳng to su á sờ lạnh sờ lấy nhở không sợ mày môn hay bị khó đại sợ lạnh sấn bị khó ăn khla sung bay để tạm chư bạn sừng cọt luôn có ắt hiên do bay nâng từ bẩm bạn tạm chư nâng tài tu bay chia phủ thay nơi nâng tay hơi cầm bắt nơi nâng tay hơi cô mình do phủ thay rồi cầm bắt nâng từ tạm bay cặp tạm chư nâng bàn này luôn sợ lạnh sấn thì họ thà đà tới đàm chư bạ sừng cọt lục bạ chân tới đầy lục đàm chư sừng cọt men phần tay đầy lục ai giờ à cặp bận nứng cặp đàm chư nứng hay run đàm chư nứng trên bàn có lục ắt cặp đàm chư nứng tài nứng lục sánh sờ lục khai trơ à bát pha chật tỉ diện phần tay bảo miên thì khâu tổ tây khơi lục trơ đàm chư sừng cọt chấn chui sừng cù lục cặp đàm chư thì khâu để chui sừng cù nứng ắt trơ à bát vinh chẳng nghe nhóm chùm lại đây nó vì đây lại nâng chùm lại chứ nhóm khuôn anh nâng đại tam chư sừng cọt hơi cặp ọt bàn này tay nẹt ở tây khơi ông ở tây khơi cặp tam chư nâng sừng cướp bàn ọt trời ọt bạt chẳng nghe nhóm nhờ nên để ông đã cầm rất chẳng làm bay ấy cứ làm bay ấy bị khổ nâng chê sờ lạnh sờ chẳng nghe nhóm trời đã xa chỉ vứt sở lạnh sơ lưng chiêng sở lạnh chỉ vật tiền chẳng ai bạn lục ao sơ tới trong cào nắng lục tha mấy tha nhẹ đây sở lạnh sơ lưng ạ quạt bay để xa sơ ở đôi chỉ kế để xa này nhỉ này những miền tây mặt hàng thì kế để xa dạng na kì lạnh này những khối nhé mùi tiết đẹp biên côn thầy mùi rẽ xa côn dạng na sát chàm rây rẽ xa rôn cần tôi dạng na cứ ai rẽ xa xa lưng chẳng chẳng ai bị khâu ong nâng lục sốc chất ọt bài ấy sốc chất slap không thiếp chia lục xong nâng mình sốc chất sắc ấy sắc của mình sắc chăn bài nghe của mình chăn đây hay lục chư khlăng ấy hay bởi giang tiết cứ thả lúc bị cha là na riêng cai được bao dương này đài trâu chia thị
trời áp biệt đốt trời áp biệt biệt biên chẳng à nâng về chữ rương song khá rồi thua lưu bị cha nà chẳng á nhớ ai dừng đăng ấy khăn pram chia tục mình chẳng ấy khăn pram chia bọc khăn pram chia so khăn pram chia đa khăn pram nâng chia lửng bê khăn pram nâng chia rồi bọc tờ tê khăn pram nâng chia rồi bọc phục phôi chia rồi bọc xoay chia rồi bọc rồi lùi chia rồi bọc bay thuyê khăn pram nâng mình tái áo ấy xúc mật đò dưỡng xong bay tại miên pram mát tạch tuổi đấy tôi nhôm côi sạp thoa chẳng che chư chật cây áo nhớ che chư chật cây hả nâng khăn pram bị miên miên dưỡng á ơ hay bị miên miên dưỡng mẹ tại mặt nông chiên nâng nà tôi bị khẩu nâng á khăn pram nâng á miên miên lộn mẹ ai lộn chư tại chiên nâng nà rộp chiên màu khai vẫn ổ tê đấy khăn pram nâng bìa bị miên miên chìa này chả non chiên nà màu khai ai riêng cài nâng về miền tây còn bà phục hồi soi rồi lui bay lê bờ bạc cái tay kháng của mình bàn mẹ nói nhóm ui bằng rờ mụ rờ ai bộ nẹt thua sai phong khlum khơi nhà này thế này nè về kháng nâng về kháng nâng chi chi mà to chi ấy à tham chi to tự bọn ấy mưa tới gặp này kia trầm nâng hạ tôi chỉ kia miền là rong thang nhìn nhầm đại dương ấy như viên mình hiên là nhâm tạ kê mà mơ một cái ớt score nó kia bất mục chất người nhập nơi nhớ anh kê khlạch ấy kê khlạch cả đời chẳng hãy nói nhớ khlạch mùi tiên đang khlạch bạch băng sụp hồ khlạch viên xa nữa nè anh đang ạ kê giật lạnh nè riêng cài được bỏ kê nâng hay lột nâng ấy cứ prang chi diêm à, thế prang chi diêm nè, prang chi diêm nông ca cầm chặt băng nơi cái lấy á, cầm chặt băng nơi phía sau mong nông sơn đan chặt rồi băng luôn nâng á, sốc chặt, tê điêu là riêng cai luôn ấy này cầm bông tay chư nâng á, tê điêu á, à cai nâng chỉ cai soi chỉ cai smoke group chỉ cai miên lần sau mong hô chân tay được bọc mình sát riêng cài đó nghe nhóm hô chân được bọc mình sát nhóm chưa đấy này dưỡng hô chân ấy kì sao tập luyện nó ngay hô chân màu đó ờ chấm màu dưỡng hô chân sờ sập báo đó chưa liệp rồi chưa nhôm tầng ấy ờ hô chân tay được bọc mình sát lúc tay đưa riêng cài chân á đam bay riêng cay bàn ắt phải giao nhưng hai tùm lia nâng sơ rồi bọc luôn ấy với mình xong cua tê là hai sục chất đẹp bong chỉ vật từ chọn thế đấy nâng nẹt sờ lạnh sờ là nhiều nẹt sờ lạnh sờ sục chất phơi sờ rồi bọc luôn nâng ai bò thì sờ nè bà đấy sờ thì sờ nè thế đấy phơi sờ lại bò thì sờ rụng ngót nơi cái lê tay chỉ cương tay cơ hai chẳng phuồng thế đấy cầm chặt bong nơi bà đấy cầm chặt băng được hiệp tru sơ là bọc luôn nhăn xây lợ vì sốt thị ở cao miền làng cana để xây lợ vì sốt thị cao miền làng chất tạo vì sốt thị cô vì cao từ tam nâng tay vì pro cao chi diêm là bọc luôn to su prang prang và prang từ tam cách pro thể bát nè ở đây giờ mẹ đây phải coi đại ông phải bay miền sa mạc từ thế chị tám nè ờ thì cha là na cai không cai về tận địa không về tận địa chất không chất thoa không thoa nè bị cha ra na đau ở bài này prà nhà nè cứ mình chơi tại bản tay bản đau tự tam cái lấy hay nè prang prang chi diêm sơn sâm mình tịnh mà đong tới thưa chất rồi bọc luôn nâng ấy ơi sưng ngọc chẳng bàn prà song thay cho sôn đấy nhiều prà song thay cho sôn ạ à, chị răng vẫn tại giang cai giàu nổ bạn thờ vâng ạ à, thì xê sở tệ chất thô à bê tạ vinh nhiên nào ni ra thang vẹn cơ lưng cơ răng nào nhôm thlọp chê thlọp ấy ha nhôm đại riêng nâng chê ha hì sốt cục tự kìa nâng hãy cụ thlọp ra bà xong sốt mình chân ấy nhôm cài đi mình nơi dũ bồn mán lao y nơi dũ mà rơi chân nằm mẹ nè nhôm mà rơi chân nằm hãy bà lơ bì mà rơi chân nằm cô vi rô lô rô lì tư đấy mẹ nên nhổ lớp pi mà rơi chín năm covid rồi lù rồi lì từ đó
phlương rư lu rư liêng tới đối thiệt đầy tực phlương khọl khlai tới chi phế phong thu li ở hay chăng nưng mà kị đốt nưng vi khịch tí ở hay nơ vi khmien nơ ấy phaman nê sôm bây ta riêng cai របស់ phật nưng cái đó cô tí bẩm phật nưng trâu rư lu rư liêng tới tằng ở nưng hay phật cuông bệ nạp biến cho dương chi mnu sa mạnh thọm đà nhôm kịt mơ chăng man phong sâm đai tha a chê răng vệ tới răng cai giáo cái này mình nơi vô phần mán lối ạ bê tạo vinh nhiên nào cao đai vinh nhiên tự bạc ạ bê tạo nâng cư vì tự bạc tự vinh nhiên nào nâng vinh nhiên nâng chất á nhóm vinh nhiên nâng chất á ca na để chất nâng vì tự bạc hói nô nì ra thang vẹn cơ lưng cà ràng chỉ cái đời rộp bởi giáo miên á bạc thờ vương ạ thị sự tế chốt thổ chỉ cai từ tê đi nơi lơ phèn đây rất phải giàu miền bộ đôi cua chớ cái giờ tự đập đầm bài cho cai những nhàng mạch nhở miền Việt Nam cái chơi xì sạch mà nó hòa lời đừng ạ cái ọt xì tê cái ọt tê sạch mà nó nắng không rồi còn nhôm nhôm trong xạ sạch mà nó hả và nhôm na trong xạ xạ tới ở má đừng có uốn à bài vì sao mạnh màu phô giang bờ sạch mà nung nắng á hả chừng anh nhỉ à sạch mà nung trời đời chừng anh chừng á nhở phần nào mà nung về mình hiền si vì tôi là pel kì ót clean na đặt sừng vây na nâng mang kì kì hiền si tiếng nhì nhơ thì nhơ mình chăng á nhở tại bờ mình ót mình clean để na kì hiền si tôi không bây giờ kì mình hiền si có sạch mà nung chừng anh này chăng á nhở chừng anh nhưng chừng anh nơi xa ấy sạch mà nuôi bị khô bị sạch sạt mà prab mà nuôi dưỡng si sập krup á tăng bị sạch cố của mà nuôi si sạch chuột sạch mon sạch tia tăng bị bơm bón bị chê mà rít tôm nơi không nuôi thằng con chăng à bỏ chừng anh đang bà man trâu được không luôn được bông mà nuôi nhôm sạch thà được mới sạch mà nuôi mà hai chừng anh nhớ nhiều nè còn đây thì dây bị cương xong đại châu tới nâng nâng đâu mà hà chẳng hạn nhỉ còn đây dương nguyên mình hiền si chẳng cái nhóm tại chẳng hạn như mình chẳng hạn nhật mà cũng đại đại nâng cái nhóm tại còn là kết bị rương cương xong thì dương đại châu tới ý mà hà chẳng hạn nhớ nâng mà hà chẳng hạn nhớ người ta mơ tới nó còn là smart đi nè chẳng ạ chẳng sử dụng dịch đây mà quên những cư tha xong khán cư lô đã xa xa rồi bằng lô cõi bò đi sật đôi bè xa rây bốt đó nhờ bè xa rây bốt lô sốc chất ớt chẳng hẳn ngày mối á bè xa rây bốt lô miền nạp biệt đấy miền nạp biệt chọc bùa đò lô gặp biệt chọc bùa bè mộc liên xu lô nè ở miền này vô à biên chân chân cao bị môn nâng lô bán năm ấy chân bán chia ở tê cao chung cơ nà nơi chia cơ hóa còn là bán bài bài giá chân chia nhôm xây rịp trong bài bài giá hỏi hốt chia miền tê của ta mà ổ sạp lư bè xây bọt thả lô miền là biên nâng ạ chán bài bài giá chía thì người ta học vân nhổ học vân từ prab nhẹ sọc rồi hà nhẹ từng lai prasray bốt miên là biên nhẹ từng lai đăng thế dương ập đăng thế khi mà đăng nghe ta phụ khi mà nâng cua tại ba nào vây đập bay bực kiện luôn cha sray bốt đập bay ở luôn chia bây giờ biên luôn từng lai kỳ su thì người ta chân thì người ta prab hà nhẹ từng lai nâng châu thưa bài bài giá tư bởi kê nô tư, tích tiết nô chắc mô liên mau thì muôn bần ba đây nhôm thì người ta đang phạm chân ấy bây bây giờ bốn nó nơi chư nông đấy bây mô liên thì muôn máu bần ba đặc ba thì mô máu bây mô liên nó có ớt đăng thả tiêu và ta nó mà phạm tầm nâng to mà nông tương lai tiền bây mô liên có một đó mà nông tương lai kia bởi kê bài bài giang đó kì bởi bài bài giả tới lúc giấc từ thoái đó bệnh mô kỳ liền thoái đó bệnh mô để bệnh sạch bật nhộm giờ từ thoái bệnh sạch bật
ấy còn là từ đó phúc nhẹ phúc kí xua plan lục cha lư tha lục cha sợi bò tập biết đấy bơ lô tập biết mến ấy khi ông cái này đăng tha tiêu và ta mà prab tha lục chan bài bài giác bàn lục chia chủng ngữ chẳng khi ông cái này từng lái đi chọn bài giác bậc kiến lục đăng từ lục chư đi chọn liềm á chẳng prab một cái liền giờ tới prab sợi bò xua và tài xua tha nè sau còn biết thì dụ luôn ban bài bài giảng mong thì nó thật khi mà nó tự bình ba thấy cho mấy cô phải nhập bàn mà lên mấy cô phải nhập bàn luôn xong say á nhở luôn xong say chẳng tới luôn xua bèn mô cái liên thà nè sau một kiện thà miền tây và ta mà ăn từ bạc bèn sợi bớt luôn xúc chất ớt chan bài đằng nhở vừa lên nhở bạn này tha mai nâng cao lao tao vi cha là bằng lốt tai thì dây cho môi bèm một cái liên đấy bạn tiêu và ta nâng tâm tiêu và ta nâng từ pháp đó mà nâng từng lai đại lục mình chăn nâng mình men lục chăn tư trời là bát tỷ ất miên là bát tỷ đại lục mình chăn đặt khát đòi xa hết ấy lục khát vì khổ chúng non cào đôi là tham ni ai tâm miên ấy tích ngô nhô mưa là tham trời ca ni vô lên nhóm nhô mưa và tham trời ca nung à bề kha ở trời ca phong của trên thằng ngô đại đội triệt chân á lục kha chun chúng non cào những thằng ngô chân ban lục biết thầy đã đây ca thả khi nhóm cần á mình chăn mẹ thu bài già này tê công thà lói biên à biên phần nâng công thà lói liên phần nâng tu bây chỉ pu viên là bọc hiểm cả na đặt chỉ pi bây buôn pram cả na hỏi thui trên bao hàng cào pu của hiểm cả na mình chăn bài giảng đi tại để lúc mình chăn nâng cứ lúc tăng chân chân á hay lúc là nhẹ chấm non cào nâng dơ tầm rạp tạm chân lúc ở sóc chăn lúc ở sóc chân chăn để đòi ca tăng chân ở thức than rằng muôn là bọc lô pe nâng á sau tay chúng ngư trong buồn bao lúc chia ba tới nhở chia ba tới đại an được phiêm ca tăng chất mồm là bằng phải dạy một đại chỉ sao vẽ đám chỉ sao vẽ tì môi là bằng phải put nữa bờ xin là đại sơn đám chân lúc ăn sốc chất chán đi mỡ bà lúc chán có ăn thơ à bạt này đây bờ dương dây bị nấy bị khổ sôm bay sầm ló tạm bay phải giỏi đọc luôn ai chán mà thơ à bạt nẹt sổ bằng viết chân chân năng viết xây tiệt và đây cha tê xá bị phê vô cầm dạ tăng ủ bà tia dễ tệ sạc khá cả rạng này dạ vì khó xa mà nấy miên chủng ngư nâng mình sống bay rư mà hôn nẹt đỏ tây đạp bây bởi gió đọc luôn ấy hỏi chẳng bà ọt miên chủng ngư sống mặt bàn để tay bởi miên chủng ngư sống bàn còn tay bà sẽ lấy bất tù bây chỉ lô miên chủng ngư của lô mình sống vô lên nhóm mình trâm tay mình sống tì bà mô kì liên tự bân ba tì và đà nông tì nẹ tư nì dây mà bà mô kì liên tự dây tiên cô lúc mình chẳng đâm bây ấy cũng ai nẹ chùm non cà rõi tôi nhỏ thầm ai chị tao nâng dân tùm rạp tam nế nè bà sẽ rây bốt nông biên xa lông bò rì xót cùng bùl bò rì xót nữa nhờ vì xe nà vì xa nà ấy chẳng bà thê ra ông nâng mạnh nâng chẳng bà thê ra mùi ông nâng ọt bà cọt chmô tê lục đạ tha bà thê ra mùi ông ọt bà cọt chmô tê bà thân thả lục nâng bà niêm ấy tê ọt bà cọt chmô bọn tái lục bà đã xa xa lô bò đi sốt nè chẳng bàn thả bê khá tư bà ông bà nhạc sức khá bọt mình ai bị khổ chính châm chỉ vất đòi mình bò đi sốt rừng chê môi cho môi nâng cứ tha tạm bấy ai bà bút sát sát nà lọ ông bà nhạc bà vì nây á nhờ vì nây miên bà giói đọc dạng sang khét sốt thổ tà dạng nè đàm bây sạch đây là ó đó đó xong sang khét phà sốt tà dạng đàm bây cả nơi sốt sạp bài đó đó xong nè tùm men cô nắng bốc lìa nắng nơi kể hía dạng đàm bây sống cốt sống cân nơi bị khô tiền lai đáy trù sờ bê xà là năng phì khô năng phá sốc bì hìa rìa dạ đàm bây kê rì ra nơi chìa sốc sru nơi phì khô tình lai nhẹ miền sơ chìa tì sở sở lành nè tức thạng thêm bì kà năng a sà và năng sang và rà dạ
đã bây rìa riêng nơi ai sở vẹn thua tiếng lái nông ba chốc ba chốc bân xăm bà ra dì ca nắng ai sở vẹn nắng bắt để khía thà dẹp đã bây cầm chặt bỏng rưu cổ rìa riêng nơi ai sở vẹn thua tiếng lái nơi nông bò rửa lột áp bà xa nà nắng bà xa thì dẹp nhanh bộ cua tiếng lái đây mình tuân trẻ thà nắng ở trẻ thà là ông phải nhặt vì nấy nha nhớ bạc sàn là nàng viết phê dô phê vì dạ đàm bấy nhàng bộ cua tiếng lái để trẻ thà là hỏi đứng áo rừng lên tại trẻ là lao sật thêm mà thấy tệ dạ đàm bấy ở tăng nư này bạc sật thuộc vì tự nhiên nó kể hề dạ trong cái đó thì nó cứ đàm bấy ăn nó cứ đọc bạc vì nấy ông phải nhặt sự khá bót sọc ngay nó cứ chẳng giang nam mình bị khô ông nó lúc ọt sốc chất sắc cô mình sốc chất sắc chăn bài là nghĩa cô ọt sốc chất chăn bài là nghĩa tài nế lúc bạn đây bạn bị nây tầng ấy nhổ lúc bạn đây bạn bị nây tầng nế đôi sọc ngay nó không ọt bài là nghĩa nhưng lúc bạn đây bạn tầng ấy nhổ cũng khơi chân chân á cũng khơi tối tối nó hay tối tối nhưng nhôm mơ hay mấy chơi hoa chứ kia nó không rút lên nhé bạn là tôi nít không ấy bu hay ọt không rút lên như chung đi kì rộp thùng bác ấy đấy mà sông ngọp à rộm ấy nà à chạy mà gì à bác chú vê khất phá giang ấy nà dạ thà bác chú giang bà vô tà mà năng ấy nà đấy à kì rút sơ bài họ lột cái chênh ấy đấy mà sông ngọp nè sông ngọp nâng á cú ơi sơ xa á khmê nhá nhưng mà mơ mơ tớ tôi chỉ bọn vị nê ấy đúng á bà mang chân nằm nóng vị nê đúng á dũng đọc bây chân nằm hay ông rực thi bà mang đọc buồn chà ai sai chứ phải chứ ông vị nê tê hôm nay tới nè ông vị nê tê sai vậy sẽ ta khai chỉ thom mà có thật ô ha tê tiên nâng anh xâm ra ai chả hỏi là tập hò lá nhôm khơi nhé là tập hò lá vua lá nhôm mà tham gia bị là tập hò khơi nhé là tập hò cái bị ấy cái bị cái prang prai nghe nhé phần màn chân nam nâng cái bị cái prang prai nhé mình ít bây giờ dễ bị khai hạt ma bằng hạt lô bằng riêng lô á nông đọc ăn ở bàn tay mà ăn pra ca kết của giờ đây vô lên nhớ đọc ăn pram đọc ăn cái đó tìm một phó tứ à buôn pram phùm buôn phùm bây phùm buôn đúng khâu chặt tục thả phương môn trăm sử bốc của bàn đấy ở tập bàn mùi bàn bây giờ mà pra ca của giờ đây mà bạn chỉ không bằng hạt bằng riêng tụ bây là tôi bọn tiên đi chẳng còn tôi bằng hạt bằng riêng luôn đầm bây ở luôn chết đằng và thay thì chia thôn thiên mà nó xâm rạp vọt xâm rạp ở ra mà to ở dũng chí vật là Phật Sá-sá-na bàn môi bàn bí cứ dơ này bàn tích bàn trắng cứ dơ này ở lấy bàn môi thì nhé bàn môi thì nhé khi anh giúp hơi trò lấy nhiều bị môn máu đốt anh ăn rồi chứ chạy tốt bà rễ sốt thì sơ xây máu bố phô man thay môn anh mình rồi chứ nhé lấy chế an đây nha chạm tốt bà rễ sốt thì sơ sấy mình nhẹ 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 ấy bà đệ bà sở thị bà rễ sốt thì sơ lấy nha an bị mình bị sấy tiết nhé mà bị thằng này bị nè sấy bà rễ yoan tập bà rễ sốt thì sơ chị đào nè thế đấy tôi là màu riêng chắc khơi nhé khơi nhé khi là tập hò lấy riêng bà man ngay bà man khai đứng trên là tập hò làm chân ạ bà phân nó ngày mai giờ hai mẹ to là na to là nay bàn giờ đi nhờ nhờ nó đọc nó bàn môi bàn pi của giờ tay cũng ai ọt sọc mình chẳng nghe nhóm từ nhôm và cát côn mơ sọc ngay đến nhóm và cát nhóm sừng khâm thả côn nó vì là o bàn tay côn vì mình là o từng o thế nhóm đấy côn buôn prám bàn pi bay của bàn đấy côn này là o à côn mình o vì nơi ta côn nó vì không biết tơ na thế vì nơi ta côn nó vì không biết tơ na thế à côn phải vì bắt đầu tục ở dương nó bắt đầu vì nơi ta côn nó còn đá à côn pi bay nó để vì là o nó vì chui tục bài dừng chẳng phần nó cứ do đấy cũng sẽ bài chết đấy mình chẳng nghe nhóm còn prang prang rosi đấy tụm tụm rong cru sa nó bàn côn và phần nó hơi ô sợ bài bàn côn chát chát đấy kết thì vô mục mọt nó vì rít đó ai như thế vì rít đôi cọp chi dân á nè rít đôi cọp chi bây giờ cô nâng biên ca nghe mục mọt bẹ bẹ mô ả mô xây dọc ngay cái bộ ả mô
mỗi mình đất ý kế nó nè ờ, có trẻ cho ông tôi rí đây nè lấy kết hà bình chọc và bình năng bình chọc và bình năng cho nó nhìn nhóm ờ, liền lẹp và bình bạch hơi thưa tầm nào từ bình nhân cổ vì bạc đai nó tạm lưu nhạc phùm cô và mùi cô mùi nè ngày nâng dương tập lập mà quên cô mùi với nhau dương vì ờ, vọt dương vì khoảng quên nó nhóm ờ, mình vọt khác kì ta ôi thật khoảng quên khoảng ấy chứ ngài thamak chứ lấy chuyện đọc cho năm ấy vọt dương đại mình quên cực phong ờ, thưa thật kìa dương nâng tân à ta đại là ta đại, ta đại lắm tới ờ, ấy bà mang cho năm muốn mất tân đại thua quên phong tùm thua bàn bà mang cho năm muốn mau tư bông bông mình quên tế ờ, bà chăm ta ôi tế ờ, bà chăm ta ôi vọt à thamak cái mình quên tế thật mai mình đang tao ôn chung đây ở miền cái đó miền cái đó bài tao mà chan bị chan chạy em bạt đấy bây giờ quật dưỡng mình khoa thế bài chan luôn khoa từ lúc chan nó nhớ ở bầm chưa từ lúc lang lang từ mưa lưu bị hí á lại tao ăn chan từ tiên bàn ấy ờ bao mà chan mà nẹt máu apri kri trường của máu apri kri tu bô của máu asan tu của máu akat thông của máu bờ bạch chạm cung về nên là nhôm đó tập phần tăng cung quan tăng pi sợ tay tăng pi trọc máu mà chan mà sạ mà nẹt máu đại pi bay chạm tay giống ngày ngày giờ sải nhau mình sải nhau thưa đại là o tây nhôm này thưa ai đại là o tây cùng chuột nia cùng chuột kia cùng tuột kia mình khoan tê bài chăn cái của việc mình cơm này rồi ngay những bạn chân tiên ở việt si chạy tôi bị chung tạ tạ còn mà phụng ai những chma đang ở việt si chạy tôi việc ở miền tây lại chung vì mà cái cô việc mà chung tạ tạ phụng ai những chân dương sầm khăn cái dương miền sơn bồ đề sơn ai tập miền sơn bồ đề sơn dây ta put bồ đề sơn và xong sao mà kì kia mình chua mình vì viên toàn tên kia bài mà hôm đừng màu bị nà đấy spong chỉ bơ này buộc thay mấy à thay xua ngày môn ông nà đấy xua chỉ bơ và mán chỉ bơ pì spong và mán pì bay hay xong hoang sợ mán bay ý tụ buộc ngày môn đấy cụ bơ pì bay mà lấy hay cụ bơ pì bay mà lấy ông khác kịp tôi ông đi ấy lúc mua làng rộp chứ nắm lúc bây tập bí bí xăm đây không mấy làng bầy ông đi lúc sân tố hả nhờ ông đi nó khơi chung lúc sân tố hả lúc sân chê miên cường nó bỏ bó ấy pra pra xung phương xung phía để ông đi ấy nhâm mà mặt nhông ạ lúc sân tố hả nó côn nó thô hả nó cái hai thang ạp bách chả ta nế hiếp chỉ nẹ bà thân à tích sân tốt thay nè hiệp chỉ nhẹ sẩn tô sẩn tô thấy thà năng sẽ thăng ông sẩn đại thà sẩn đây sẩn tô nó cứ chỉ trộm đồ pro sao hay đồ từ dương ở sẩn tô dương pratna chán bị phục luôn mũi từng mũi nó có ở chạy tài nè ông sẩn đại nhai ta nè sẩn đây chạy cho ông tao cả hạt bản nặng để thẹn cho tôi chỉ crop liếng rồi mây mình biến đi cả hạt bản nặng đang lôi mày bây giờ cái hạt bản nặng lôi thẹn cho mau tôi crop liếng prup chu chu bờ phần tay cà na đại miên sạch đây mình sẩn tô mình bật na tay hái ấp chơi chơi đây đôi bờ bát mon thiên tô ông bờ bát mon thiên tô nâng bờ bút dương nâng á bị chiết muốn này bút dương nâng à nè anh nhớ mà nhớ nâng à cà bị chiết muốn cà chi bờ bát mon thiên tô chỉ sẽ đặt chặt cặp bút miên rất an được phim nó đào than tê và đá sụp bay tê tê và đá của kha chứ nữa từ đó than cha tôm hai đi cả cái ao soi riêng được không than thì đã cha tôm hai đi cả từ đó bà ân chay bẹ cả đào nhiều từ đó than bà ân than tài của tân bà ân chay bẹ cả đào ở sốc chất thế nữa cả chất cả cẩm nứt trong sầm lạp bà ân bà ân nâng bà ân dương nâng khôi khôi sầm bám vậy tao bà ân tính chứ khôi sầm bám nó từ trong sầm lạp ấn nằm bấy thôi chưa bà ấn miên ấy riêng trong sầm lạp ấn đó từ cái đã chất trong sầm lạp ấn thì lại có đủ chỉ nông chạy hóa mà nô hóa mà anh tìm đá thế nào mà nô hóa chạy hóa và ông nâng chạy hóa
đó là bề cả chân trong lập ấn thẹn cái đồ pt và đà máu mà đó than mà nó quấn thẹn nơi không có chiến đó thẹn nơi không có chiến nhẹ luôn bơ từ mong nhổ ao anh ơi anh nè mà đồ dương to là khó sân mà rồi trời khơi chẳng nữa ao anh ơi anh chỉ sát chặt cặp bọn nơi than mà nó cướp cướp tuyết chẳng buồn bên mà ha sớm mất chỉ tim một phút một tay mình chơi chơi ai bò đi bò từ đói chặt tổ răng kẹt xe na rồi tận nặng vật thô tiêm bằng pí ở chơi chơi ai từ sau khi sầm bắt nơi than trà tôm mà ha đi chơi ca rồi hô từ đó nơi than tai và tâm và anh chạy nơi riết bẹt cầm ta hai mình sốc chân trong sầm lạp anh tiết là lấy lẹ màu to bạt đầy mình lẹ màu tao mong á dương với miên rất miên ăn được phim mấy miên bôn mấy tay ăn được phim đập bấy ở dương chi phụ anh nó bị ăn miên nữa nhở nè ăn được phim ở dương tay chi phụ anh bị ăn miên nữa lẹ máu đỏ pê chấm ắt ắt chồi vàng thế nhở ắt chồi vàng là bông ai tầm nâng tư tư mà cha chay ai tầm nâng tư mà cha chay nâng đâm đâm thà bây giờ ca ta lọc bao quên nhớ ca là từ sau đi cha tông hai đi ca tao vật tăng nắng bậc cua riết ao chơi cục cơn tham nú ấy từ từ cục cơn tham tiền vật tà đò phê mà cha ta đi lẽ mà to đây với mà cha cháu lương thu lương xin nam bớt mà thoái riết đò mà cha ta vinh đò thoái đò mà cha ta vinh phê nắng đừng làm cha ta tham mà gì dương chụp chọn ba rồi dương chụp chọn ba rồi đây nhây đây chọn ba nó ôi mình cha chạy nó cục cường đi đòi thua cho dương tự bu hơi dương tự bu hơi phải bán món thiên tốt á ờ hỏi cô bán trên tự bu từ nè bán bảo ông xâm đáy kia tha muối nè nè sạch cái đấy chạy đòi cả hạp bản nặng đại thật lẹ chụp đôi chỉ cọp liền rồi mây mình miền rồi mình bên miền nẹ cả hai phần nặng và xe nẹ tật tệ cả mê sổ vinh trật tệ áp phát xa tia tục hà cả má y tệ vinh như dạ phan đi tàu bọn xong đáy kia tha nâng cứ bỏ rốt rương rồi bọn bọn tuần sạch đây chạy tôi hai phần nặng tôi chỉ cọp liêng thu lẹ mau bụp bọn chạy chạy tì cam tiền vai chỉ tục áp bạc xa tia tục hà cả má cam tiền vai chỉ tục biên sạch đây sốc năng tích tuột áp bạc đó y tế vừa như dạ bàn đi tàu ca lê bật đất đăng chấp bạc hơn chấp bạc dạng này hào ấy nhé có bây xoay như rộng nữ sạch đây sốc vô cứ bạc nập biên xôm ạc nó mô tình đi bờ bì rùa thế nhóm bờ bọn rực thi xin đánh thua bì rùa nè thằng anh đi bờ lực rương sát tài ấy rương này bị khó sốc chất lẹ bong chỉ vứt bảo tay tia rung riêng cai đã chia sầm bọc này rung vừa khuôn anh chia một cua bò để sắp rồi hô sầm lạnh con đặt thoa cho anh phu chẳng ai giang sang gặp bên nhận sang mặt ta và thoa tê sơn na để sầm tay đòi bọn sạt chăn được thi và hãy đừng tham ái chui bây giờ bật hai nơi không ngày nay xong cua đừng mình chập buồn chập xong bật kén bọn sa đòi bọn cua tay tạ chăng atika nâng bà sông rụp ông chạc nạng cầm ca của tôi chỉ bút bò ra sát vật sơ văn mà dù ra tiếng mô là xô mẹ bàn sốc rụt phốt chạc tục bà một tuần rụt phốt chạc tục tê ca chết nà nà không xong xa rụt vật nê cũng ai sqol bị thả át cũng ai sqol bị thả khám miên rụp ông nâng rụp nế xôm ạ nô mô tử nì Sôm thvai bằng cúm bệ căng rô na Cung lê asana nọt căng thka Sang sâm rùm tùm mê ta bàn nuộm rước ngay ni tiết nâng ngay ất miên khoang
hãy na tay priang kun ơi chẳng chliếc chliếc na ơi thua na chẳng ít na chẳng cay cay nhẹt chánh đòi lạch ọc song say bánh nhà ơi tuôn chay ơi cùng ra bàn vì ngà ruột sạch thua ơi vậy plei plei nhớ ปิงรกปวนเปยกรุบสันดานตัวใบเนียงละงกกุงสระบานดาวบาดเนยรูทวงเอ้ยไปเปรียบเมียนทัวนิกงาปิงรุกเอ้ยเอาไว้มาเล็กนาได้เปรียกกลางรนาเต็งทำไมทำไมบัญญาจบเอวังสังคายใครยิงขยบมางไอ้ปลอกใส่ยังไงได้นางนามันน่าตัวน่าอ่อจัดในไงหนึ่งสักหน้าทั่วหนึ่งขดอังวามันเหียนทาเคยเนยเปรียกกายเปรียกกังรนาสมสากเงยทุกกางเงยจบสายใดหัดนาขยมมาเตียงกูเอ้กงประนำเลิกลากบังกุมมาคุณกายใเปรียงปุดเปรียกทั่วเปรียกสองไทยสบเมียดนางเสรยังดอลยังขยมขยมมาสมขังมาตุงเตียงลายกลายกกได้กายนึ่งเวียดจางจัดนาเมียดกรุดเกลียดสันธานาโดดเมียดนาไงเกียดทางไงสดกรายองอดตามังเกณฑ์วันเตห่างปาเตปังสรงเวรันตามังปันเตโยคาลิเตาตูสาวปุตโธขามิโตตังวะเมียงทวมเมโยคาลิเตาตูสาวทวมมูขามิโตตังวะเมียงสังคิโยคาลิเตาตูสาวสังโฆขามิโตตังวะเมียงมาขจมกาณาสมตูติระดิกา